Buenos días mis niños, buenos días papitos. ¿Estamos listos para empezar mis niños? Sí, muy bien, y vamos a empezar saludándonos. Hola, hola con las manos. Hola, hola con los pies. Hola, hola con la boca. Hola, hola con los dedos. Muy bien. Ahora vamos a saludar al Señor Jesucito. Ya siempre nos tenemos que acordar del Señor Jesús con la canción. ¿Qué canción le cantamos? Un granito de mostaza. Si pudiera ser como un granito de mostaza. Eso dice el Señor. Yo le diría a las montañas, muévanse, muévanse, muévanse. Y las montañas se moverán, sí, se moverán, sí, se moverán, sí. Muy bien. Ahora nos fijamos quién habrá salido. ¿Habrá salido el señor Sol? ¿Hace calor? ¿O la señora Nube? ¿Hará frío? La señora Nube lo ha tapado al sol porque está haciendo mucho frío, ¿ya? Hoy día salió la señora Nube. La voy a colocar por aquí. Muy bien. Ahora vamos a jugar un juego con las vocales. Yo voy a cantar una canción y ustedes adivinarán de qué vocal estoy hablando. ¿Estamos listos para descubrirlo? Sí, muy bien. Escuchen con mucha atención. Yo tengo una vocal delgada y delicada y con un puntito va. Yo tengo una vocal delgada y delicada y con un puntito va. La encuentras en iglesia, en imán y en iglú. Dime qué vocal es. ¿Qué vocal será? ¿De qué vocal hablé en la canción? ¿De la vocal? Y muy bien, y aquí está la vocal. Y la vocal delgada y delicada y con un puntito va. Muy bien. Y por aquí la voy a dejar en mi cajita. Ahora escucho con atención cómo se pronunciará la vocal I. ¿Se acuerdan? He traído a mi amigo Israel y él está pronunciando la vocal y así como sonriendo y con mis dientes. A ver ustedes, como Israel y muy bien. Ahora voy a escuchar la otra vocal. ¿De qué vocal será? A ver, escuchen con atención lo que voy a cantar. ¿Ya? Muy bien. Caminando, caminando, paseaba como tú, con sus dos patitas ella paseaba como tú. Ella iba delante del número 1, de la uva y de la urraca, paseaba como tú, con sus dos patitas ella paseaba como tú. ¿De qué vocal estaré hablando? A ver. ¿De la vocal? Paseaba como tú. Con sus dos patitas ella paseaba como tú. ¿De la vocal? Muy bien. Y por aquí en mi cajita se queda la vocal y miren, traje a una amiga. Ella se llama Úrsula.
Úrsula. Y Úrsula les va a enseñar, les va a hacer recordar cómo se dice la vocal U. A ver ustedes. Así como Úrsula. Muy bien. Ahora vamos a jugar con las imágenes de la vocal ¿Me acompañan a hacerlo? Juntos lo vamos a hacer. Miren. ¿Qué es un iglú? Iglú. Iglú empezará, se escribirá con la vocal I o con la vocal U. Iglú o uglú. Y con la vocal I. Iglú se escribe con la vocal I. Muy bien. Miren. ¿Qué es un imán? Imán, ¿con qué vocal se escribe? ¿Con la I o con la U? ¿Cómo digo? Imán o humán. Y man, muy bien. Ahora miren. Es una uña. ¿Uña con qué vocal se escribe? ¿Con la I, iña o uña? Con la vocal U. Muy bien. Miren. Es una iglesia. Iglesia, ¿con qué vocal se escribe? ¿Con la I o con la U? Con la I. Muy bien, qué inteligentes que son. Miren, es un unicornio. ¿Y unicornio con qué se escribe? ¿Con la vocal I, unicornio o unicornio? Con la vocal U. Muy bien. Miren. Isla. ¿Con qué vocal se escribe isla? ¿Con la I o con la U? Con la I. Muy bien. Ahora miren. Es el número 1. El número 1. ¿Con qué vocal se escribe? ¿Con la I, inu o uno? Con la vocal U. 1. Es una iguana. Iguana, ¿con qué se escribe? ¿Con la vocal I o con la vocal U? Con la vocal I. Muy bien. Miren, es una uva. ¿Y uva con qué vocal se escribe? Uva. ¿Con la vocal I o con la vocal U? Con la vocal muy bien. Nos felicitamos. Bravo, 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 bravísimo. Bravo, bravo, lo hicieron muy bien. Ahora lo que vamos a trabajar en casita. ¿Ya? Lo que vamos a trabajar en casita. Muy bien. Miren lo que vamos a trabajar en casita. Aquí está la vocal I y aquí está la vocal U. Miren, voy a empezar primero por arriba y luego por abajo. I de isla. Sí, es I de isla y lo voy a colorear, ¿ya? Con el color que ustedes prefieran, lo van a colorear, ¿ya? Será I de 1. No, si es que no lo voy a colorear, porque el número 1 no se escribe con la I. I de iglesia. Sí, muy bien. Y voy a colorear mi iglesia, porque iglesia empieza con la I. Iglesia. Ahora me voy abajo con la vocal U. U de uva.
Sí, muy bien. U de uva. Y lo voy a colorear con los colores que ustedes prefieran. U de imán. Imán se escribirá con la vocal U. No, muy bien. Imán es con la vocal I. U de unicornio. Sí, U de unicornio. Muy bien. Así lo voy a realizar en casita. ¿Ya? Muy bien, y así nos vemos en el otro video.